Danki Señor Hesus. Nos ta bay ora. Dios di amor, Dios di gran bondad, nos ta gradici bo. Nos ta yama bo danki awe meinta pa tur nos rumannan cu a reuni akinan den e mainta aki, Señor, pa nos por scucha mas di bo profecianan, pasobra bo a bisa ta bendiciona esnan cu ta scucha y lesa di e profecianan di e buki di Revelacion. Ku e Tata a duna e Yu, e Yu a duna su angel pa e duna su sirbidor Juan, pa e por pas'é over pa nos, di manera ku nos ta prepará pa loke ta bini pronto. Keda huntu ku nos awe meinta, Señor, pordoná mi tur mi pikánan, mi faltanan, i laga ku bo Spiritu Santu por sigui fluister den mi orea pa mi bisa solamente loke abo ke, Tata. Mi ta gradisí bo, agregá e rumannan ku ainda lo tin ku yega pa skucha, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. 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 Dios ta tremendamente bon. Nos ta na pregunta number nuebe, pero promé ku esei nos ta bai hasi un un check out. pa nos mira kiko a wòrdu komprondé for di e lès. Awe nos ta reuní pa di kuater bia, anto e ora ei nos ke sigurá ku rumannan ta bezig ta komprondé lokual ku nos a bini ta studia. Sòrg pa bo tin bo papel, pa bo tin bo aantekeningennan skibí, bo pèn ku bo papel. pa bo skibi, anto pa asina bo por repasá mas awero lokual nos a studia, p'e keda den e kabes i pa bo por ta manera e berianonan tambe ku ta chèk si loke nos a studia akinan ta korekto, si òf nò. Sí. Yes. Un pregunta, mi rumannan, so nos ta studiando huntu. Eh, ken por bisa mi kiko ta abominashon i desolashon den lugá santu? E ta bolbe bin dilanti trobe. Kòrda ku ripitishon ta mama di siñansa. Nos t'ei? Mi abominacion ta e un entidad, e ta di e sistema romanico, Roman Catholic, Romano Catolico, e sus enseñansa cu ta plama rond mundo e ta e ta uni cu e iglesia ta uni cu estado. I nan ta un menasa pa e enseñansa di Dios, di nos. Dus e ora ku bo mira esei ta pasando, eigenlijk ta ora pa bo, eigenlijk bo mester hui. Anto e desolashon ta pasó ku e ta un abandona kompleto, abandono kompleto ku ke mende ku Dios su spiritu no ta den e kas. Dus e ta bai lag'é bashí den e tèmpel. Dus esei mi a bisa di mi parti komo bisa konsi komo bisa kòrtiku, samengevat. Pero por ta tin mas ruman ke bai amplia riba dje. Sí. Mas opinion, zus? Bo ta ei? Laga nos skucha. Si e abominacion ta algo cu ta desgusta bo y e ta algo hopi shushi, contamina. Hopi bo. Anto kico mas? Nos ta scucha. E ta algo tambe cu un pica moral. Ku iglesianan katóliko i romanonan a hasi abominashon kuné i e ta bai kontra di Dios su lei? Ok. Ok. Kon ta ku e desolashon awor, e desolashon den e lugá santu? E E e desolashon ta un destrukshon total? Mhm. Bon, bon. Ke men di ora esei, ora ku wòrdu destruí, ke men di tur kos ta wòrdu destruí, no ta sobra nada nada. Ok. Pasobra e ta Dios mes a buta su man di loke nan tur ku ta malu. E ta deshasí di nan. Ok. Danki ruman zus pa bo parti. Nos ta aprecia. Tin mas persona ku ta bisa no, amo a komprende esaki, mi ta na seta man di zus mes. Tin persona ku ta bisa ok, ami tin un otro konsepto ku mi a studia huntu ku rumannan, mi kier a trese dilanti, ta welkom. Si? Ok. Si no, Kòrda ku e abominashon, manera nos rumannan a bisa, e ta un piká detestabel. E ta algu ku Señor ta odia. E ta duna bo, e ta duna Dios un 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 tehi di e loke ku e organisashon, e entidat aki ta hasi. Nos por kompar'é, nos ta kòrda nos a bisa den Proverbio 28 ta bisa si bo No ta warda e mandamentunan di Dios te asta bo orashon ta un abominashon p'e. Keme e no ta ni skuch'é te bai p'e p'e bai kontest'é. Anto esei ta konta pa e kristiannan ku konosé e Beibel, ku sa kiko ta piká, pero tòg ta rechasá e bos di spiritu santu, anto ta sigui hasi e piká, anto riba dje ta pretendé di bai hasi orashon. Dios no ta skucha e orashon ei. E desolashon, um, en bèrdat, ah, importante loke Zeus a bisa tambe ku e piká e ta kontaminá. E ta, Glenda tin e palabra ei masha bon mes, e ta kontaminá, e ta shusha, e si Profaná. Profaná. e ta profaná. Korekto, mi ruman. Anto desolashon ta destrukshon. Nos tin e ehèmpel di aña setenta despues di Kristu, kon ora despues ku e pueblo a rechasá Kristu Hesus, Hesus a bisa nan den Mateo 23, 37, wak pa bo tin e tèkst ei, ku e ta bai for di e for di nan lugar. Boso lugar lo keda desolá. Keme ya Dios su presencia no tabata mas den e tempel? Anto awor, si Dios su presencia no t'ei, ta ken su presencia si t'ei? Ora Dios bai fo'i nos bida, ken si ta drenta? Diabel, Satanas. Satanas. Ok, korekto. Anto ora k'e drenta ta destrukshon tin. Pues, Concluyendo, nos tin cu bisa cu e ta e Iglesia Catolico Romano, manera Glenda a bisa, locual cu e ke haci e ke kita tur e loke ta e siñansa cu Hesus a laga di e santuario. E ke laga nos lubida riba the daily, cu ta e mediacion di Cristo. Anto e ke hiba, e ke laga tur hende keda den e pensamentu ku nos tin ku bai via papado, via Katoliko Romano, via e pastor, via Maria, via Gregorio Hernandez, via di e santunan. Anto asina e persona ta pèrdè Kristu Hesus for di bista i su komunion kuné, e por bini serka dje pa pidié pordon di tur, tur, tur su faltanan. Awe nos ta bai mira e nifikashon, e ta korekto, e ta bon bisá, pero nos ta bai mira kon e kos aki ta bai drenta den nos, den nos presente, kon e ta drentando den nos presente. Pasobra e abominashon i desolashon aki tambe nos a mira kon, nos ta mira kon e iglesia ta join ku gobièrnunan Se parti Glenda a bisa pa imponé nan siñansanan. Anto awor aki e abominashon i desolashon ta bai join ku e gobièrnunan, lokual ta ser yamá imágen di e bestia, nan ta join ku e gobièrnunan, anto pa nan bai imponé e lei di djadumingu, kontrali di e sabat. Cual ta e mandamentu di di Señor? Awe, por cierto, dia di preparacion, cu nos ta prepara pa na bahada di sola nos por drenta e Sabat y ban adora nos Dios. Ok? Mm, un pregunta chikito meimei. Nos a bisa cu e abominacion y e desolacion ta un entidad, ke mete un organisacion, pero e ta persona tambe? E ta persona Sí. tambe? Sí, sí, ta papa. Sigur, sigur. Paso e ta Papa e di Roma. agente, Bijbel ta yam'é e hòmber di piká yu di pèrdishon. E ta e instrumento poderoso ku Satanas ta usa. Awero nos ta bai mira si nos alkansá na yega kaminda nos ke yega awe meinta, pa nos mira ta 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 kon e enemigu ta huz'é. Henter mundu ta drei wak den su direkshon, mi rumannan. Ok, esei ta e abominashon i e desolashon. Kiko rumannan por bisa mi di e spada, e kandela, e koutiverio ku e plundermentu? Ken tin e e parti ei komprendí di loke ta bai pasa den fin di tempu ku Dios su yunan? Spada nan lo haña kandela, koutiverio, plunder. Laga nos tende. Hmm? Nos a lubid'é kaba? Esnan ku ta tei tur e dianan. Spada, kandela, koutiverio, plunder. Ah, esei ta e persiguishon. E kristiannan lo wòrdu persiguí pa medio di eseinan. Mhm. Pero ta ki eseinan ta nifiká? Ki nan ta nifiká, Glenda? Òf otro ruman tambe por yuda. Ta ki nan ta nifiká? E spada ta nifiká ku nos ta nos ta wòrdu persiguí pa pa ken? Pa gobièrnu. Aha, korekto, nos ta wòrdu persiguí dor di nan, e yunan di Dios. Anto, ora ku nan persiguí nos, kiko kandela a nifiká den pasado? Ke el a nifiká? Nos ta kòrda e nòmbernan. E brandstapel. E hendenan a ba, nan a hiba nan riba brandstapel. Nos ta kòrda Hieronymus, nos ta kòrda Hus, nos ta kòrda Wycliffe. Ta hòmbernan ku den era skur, den e donkere middeleeuwennan, a sali dilanti tòg meimei di tur e siñansanan robes ei i nan a prediká e bèrdat. Martin Lutero tambe, pero e nan no haña chèns di mat'é. Koutiverio! Koutiverio! Ki esei ta para p'e? Hm? Koutiverio. Tirá den prizon. Tirá den prizon, den lugánan skur, mará na kadena. Hm. Anto plunder, plunder ta importante pa nos comprende den e tempo aki, plunder. Nan ta bay kita tur loke bo tin na material, bo no ta keda ku nada. Exacto. No ta tempo pa nos, eigenlijk nunca nos mester a mara nos corazon na cos di mundo, pero awoki menos cu nunca, rumannan. So e cosnan ta pasando, e fin ta acercando, persecucion ta riba nos, Ta tempu ku nos tin ku retirá pa e kamponan. E estudio ta kontené e parti ei tambe. Nos lo bin mas un tiki mas ekstenso riba dje. Pero Dios no ta bai salba bo ku tur bo komodidat. Dios ta bai salba abo. E úniko kos ku bo ta bai shelu kuné ta bo. Karakter. Ta bon, Sheila. Anto rei nos tin ku desaroyá karakter den Kristu Hesus. Den orashon, den estudio di su Palabra i den obedensia, no riba nos forsa, pero pa medio di poder di Spiritu Santu na su mandamentunan. Bon, nos a repasá. Tin observashon, pregunta, algu den repaso? Promé ku nos drenta pregunta number nuebe. Entonces por a ripití nomber di e e e e menernan ku a wòrdu kimá den era skur, Wycliffe, Sus, Wycliffe, Wyc, Wycliffe, aha, W-I-C, aha, L-I-F, dubbele F. ok, Hus, H-U-S, dubbele S, Hus, H-U-S, ok. Hieronymus, Hieronymus, anto tambe um, Martin Lutero, pero e no a wòrdu. Sí, nos a bisa. Wel, danki mi ruman. Sí, Luther sí no a wòrdu matá. Nan no a, nan a logra pone mal riba dje. Pero el a pasa mal rato sí na nan man. Sí, sí, sí. Awe nos ta bai na Bueno, nos ta bai na pregunta number nuebe. Nos por focus nos nos screen di manera ku nos por wak. Sortis, Lokual. mi ker a bin bij solamente ku e, e plunder, no? Mas, mas ki di un kos, pero mi mesmo awor mi por komprondí mas ki over di CBTC, mas ki bi propiedat nan ta kita fi bo of zoiets, of zo? Sí, sí. Sí, eigenlijk nos no a amplia riba dje, pero nos mester sa, laga nos pone esaki erbij como algo cu ta bin acerca. Manera nos sa awor aki e paisnan ta desaroyando e CBDC. CBDC ta para pa Central Bank Digital Currency. Esei ta nifiká ku tur plaka ta bai sali for di sirkulashon i e bankonan sentral di e paisnan ta bai ta hèndel e plaka di tur hende. Ke men no tin plaka kèsh atòl. Bo ta bisa mi si, pero e ta asina kaba. E ta asina kaba, pero e ta pero sikiera bo por tin sèn kèsh si ku bo por kumpra kos kuné. Pero ora e CBDC drenta, Manera esei ta e kaso awor aki na Bermudas, Bermuda, ta kompletamente digitalisá. Central Bank Digital Currency ta e bankonan sentral ta atendé ku bo sèn via digital. Anto pa abo por tuma parti na kumpra i bende, bo tin ku log in seka nan via bo telefòn pa bo haña un pòtmòni digital, anto pa asina ei bo por kumpra kos. Esei ta enserá ku nan tin tur informashon di ki bo ta kumpra, na unda bo a kumpra, kuantu pa loke bo a kumpra. Anto, sí, e ta meskos ku ora bo ta usa e karchi, pero e biaha no tin nada nada cash. Tur kos ta bai ta digital. Anto si nan bisa, anto si nan bisa bo ku por ehèmpel, no, nos ta haña ku bo a gasta Hopi sèn na duna ofrenda ketu bai na Iglesia Adventista di Shete Dia. No, awor aki no mas, pasobra e sistema no ta permití mas. Ya, bo no por hasi nada. Anto, bo ta wòrdu, laga nos pone esei aki, bo ta wòrdu manipulá ku bo mes semper, bo ta wòrdu di plunder. Ku otro palabra, asina aki e ta, you will have nothing. But you will be happy. Ta esei Klaus Schwab a usa komo slogan ora ku el a papia di e e e e skuridat ku ta bai bin ke men koriente tur kos ta bai. Anto pa dia òf mas dia òf ora bo no por hasi uso di bo rekursonan pasobra ke ku ei bin anto abo tin bo telefòn bo ke saka sèn òf leu mai saka sèn bo ke hasi transakshon so bo por saka sèn. Bo ke hasi transakshon esei no ta posibel. Ya bo ta wòrdu di plunder, bo no tin nada. Tur bo propiedatnan ta wòrdu registrá pa gobièrnu, anto nan ta hèndel e pa bo. Meskos ku nan pone esaki, un tiki paresido anto, manera ora bo ta mucha bo tin un buki banko, pero dor ku bo ta mucha chikitu bo por hèndel ku sèn. Anto mama ta bai ku bo, ta bisa, Bon mi yu, aha, mi yu tin mester di tas di skol. Mama ta bai banko, mama ta lanta e sèn, mama ta kumpra e tas, nos ta ban kumpra e tas. Pero e mucha no por mira e sèn, pasobra e por hèndel ku e sèn. Anto awor, asina nos ta bai bira komo hende grandi. Tur propiedat ta bira di estado. Eigenlijk, ta un forma di komunismo masha kruel mes. Anto loke nan ke bo por usa ora nan ke. Anto nan ta nan por trek bo tambe ku e sistema unda ku bo bai. P'esei e desaroyo di si ta p'esei e AI tambe ta wòrdu hinká den dje. E papa a bisa ku nos ta biba den e era di revolushon. Bo ta bai mir'é aki ratu. Kaminda ta bai tin un evolushon di tur e armanan ku nan por usa pa sklavisá bo, pa plunder bo, lo bo no tin nada. Nada no ta di bo mas, nan ta plunder bo. Bo ta keda blo bashí, pero lo bo ta kontentu, segun nan. Ok, mi ta mira dos man, Zus ku Glenda. Sí, Shoti. Mi kier a agregá, ora mi tabata na Kòrsou ei no, loke ku Shoti sa bisa no, e kos a kuminsá kaba. Ta tin momento no, mi tabata rabiá na Kòrsou ei, pasobra hende ta traha pa bo, bo ke lanta sèn, antes na e bo ta bai paden, bo ta lanta tantu sèn pa bo hasi bo trabou. Awel, gewoon m'a haña mi ta wak un manera di patras, den sentido di mi mester a lanta sèn tur dia. Bo ta ya bo ta kana ku hopi sèn, pero ya, no kana riba kaya, pero bo tin ku lanta e sèn. Anto tin un kaminda tambe, bo tin e sèn pero bo no por land'é. Mi ta haña mi tin ku pasa e sèn pa mi subrinu. Pelante sen, pa mi por hañ'é pa mi paga hendenan ka traha pa mi. E kos ei ta un kos no masha masha malu mes. Ke men di Pero ba dikon? Dikon traha. ruman no por a lante sen? Kita ta e problema segun banko? Wak, bo ta traha riba bo tereno no, anto te un kaminda bo ke pasa e sen. Ok. E momento ei tambe e hende a bini pero Tabata december anto kantoor di cierto dje lugarnan tabata cera ke men di ta tin caminda cu bo mester a duna algo di cen cash eh. Ah, ma pa mono. Anto di mes e ora ei bo ta ña bo tin cu lanta cen pero esun tiki en ta tiki pero esun tiki cen mes bo ke lanta y bo no por lant'e. Bo tin ku lanta tur dia un tiki, anto no ta tur dia bo ta haña tampoko. Ke men di ya bo ta wòrdu kontrolá kaba, ya nan tin kontrol kaba Ya nan ta disidí. riba bo sèn. Pasobra, m'a bai den banko tambe, m'a rabia ku e mucha muhé. Pasobra Nan ta bisa bo si Banco Central su ley kiko kiko. No, pero te ley cu Sotis ta papia di djey, nan ta bezig cune. Ke mende ya caba nan tin control riba bo sen. Caminda bo ta traha duro, he. E cos ei ta bay bira un cos desesperante. Si, si, e ta caba asina. E ta bay trece guera civil. Si, anto bo ta ripara tambe Paso esei tabata un hende ku m'a paga tambe ta bisa mi ku e tambe no ta kobra tu sèn mas via via banko dus pa mi pasa e sèn. Pasobra e tambe tin mesun problema ora ke tin ku paga su trahadónan. Ke men di tur hende tin ku hasi kos di patras di lomba di Dios pa e hende por haña su sèn. Pasobra e hende tambe ta haña ku problema pa paga su trahadónan soti. Sí, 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 sí. Ke men di e kos ei ègt ta, mi sa, vreselijk, ègt. Ah, El a, e ta Comprende? vreselijk. E el a ta kuminsá vreselijk. basta dia kaba. Pasobra Sí. nan, nan ta yama bo na banko, kore henter bo file, kaminda nan a mira bo tin manera un oumento, sea bo a saka òf bo a haña, nan ta puntra bo ta dikon ki bo a hasi kuné. Oh, Esei a sosodé ku mi mes. ok, E ta, e ta anda gang masha dia. ok. Ke men di poko a poko e manera Sotis ta bisa, e kos ta drenta tiki tiki ori. Ta poko a poko e ta drenta anto. E ta drentando. Na Bermuda e ta, e ta No, no, puro asina oh, kaba. sí, na Kòrsou tambe Sotis. Ma mi konosi un par di un par di mi nòmber kontratista ku Mi mama yega topa pará ku dos mucha hòmber e tin ku paga nan, e ta no ke e no por tin sèn. E no por e mucha hòmbernan ke no tin banko pas ainda. Anto e ke paga nan anto e no por lanta sèn. Anto mi mi sa mas tambe ku ta ku ta tin hopi molèsta ku pagamentu di trahadó. No ku nan no tin e sèn pero nan no por lant'é. Yes. Anto esei te kos di mas duro. Sí, Ya, sí, sí. O sea, danki. ta te mester compra un, un algo di mil y pico, e mester a scoge den e trabou of paga e dos mucha homennan. Anto e ta busca modo di lanta sen, ya pe e por cumpra e cos tambe, pero e banco no ta lag'é. Sí. Anto e kos ei ta pasando, ruman. Pero Glenda, enton esei ta e kos ku ta buta hopi hende ta kana ku sen, eh? Kaminda bo no ke, bo no ta sinti bo safe, pero bo tin ku hasiel e òf ta skonde sèn ergens Pasobra e hendenan tin ku haña nan sensi, nan a trapa bo. Exacto. Exacto. Asina mes. Ta sen ku bo soda p'e. Glenda. No, e loke ku mi kier a bisa segun ruman tabata papia, anto esakinan loke ruman a bisa ta oké tambe. Wak mi a mira e hendenan ku ta arogante, ku no ke sa nada di Dios, ku ta nan plaka ta tur kos. Anto ruman a menshoná e wor ei. Bo a kere ku e hendenan ei ta loko nan ta bira riba bo, pasobra ya ta unda kon nan ta bai hasi, dus tur tin di haber ku otro. E ora ei, you will be happy, you will be not happy. E hendenan aki Nan lo pone un guera civil manera ruman ta bisa. E cos aki ta bira un un invierno pa esnan cu ta ei aki riba nan. Mm. Sí. E cos aki ta bai ta teribel rumannan. Anto paso wak wak e ta bis'é tambe den Mateo 24, shete ku ocho. E ta bisa, Nashon lo lanta kontra nashon, i reino kontra reino. Nos a mira? Pues, tin gueranan kaminda nashonnan ta lanta kontra otro nashonnan, pero tin paisnan kaminda ta bai tin guera den kas. Manera awor aki ta pronostiká un un lantamentu na Merka. Pasobra e kosnan ku ta sosodiendo awor aki, e inhustisianan, ami no sa ku rumannan a mira kon e ice, e e polisnan ku yama ice ei, a detené un señora koló skur, e señora a tèntu ku e polis, e polis a batié masha pisá mes, un hende muhé. Anto el a kue den grep no, Ami mes a emoshoná ora mi tabata wak e pek. Mi ta bisa, ok, hendenan pará rònt ei, nan no ta bai hasi nada. Anto ta tin un periodista ta bin teke polis esnaki riba su lomba pa e stòp. Paso wak, ku bo lag'é e ta mata e muhé ei bou. Anto despues e por gaña e bisa, kiko ke? E kos ta bira un kaso pero e muhé a pèrdè su bida. Señora ta kana den kaya ke men, si un kos pas'é su famianan por imaginá ku ta polis a mat'é. Anto e kosnan aki huntu ku e CBDC aki, pasobra loke ku e abominashon i desolashon aki ke logra usando e gobièrnunan, no lubidá nunka riba e union di iglesia i estado ei kiko kon e ta funshoná, trese un kaos hopi teribel. Anto e pueb anto e pueblo ta bai un grupo ta bai lanta kontra otro Anto ta bai tin hopi matamentu. Nos a bisa tambe ku e ta bai bira meskos ku e Franse Revolutie. Ora nos a pasa riba e parti dje Revolushon Franses, ku nan a mata masha hopi pristnan mes, mata masha hopi sivil, mata hopi gobernante, el a bira un bloedbad, asina ta bai bira den e persekushon ku ta bai bin awor aki ta. Duele, pero rumannan nos mester ta prepará. Carla? Sí, ta di e digital portmoni ei mi kere ke papia, pasobra ta fo'i dos aña pasá nan a manda mustra kiko nan ta bay hasi, anto nan ta bisa bo no importá ku bo por tin 100.000 riba bo rekening, bo ta haña akseso, esei ta e portmoni, bo ta haña akseso na 2000 pabia. Dus bo por tin 100.000, anto nan tin ku kontrolá e 2000 ei kiko bo a hasi kuné. Ta p'esei nan a kuminsá ku e sistema ei ku nos no por lanta tur loke ku nos ke i ora ku nos ke, pasobra nan tin ku wòrdu kontrolá. Dus ta p'esei nan ta yam'é un digitale portomonee. Ta den un portmòni bo ta pone un klein geld, un tiki sèn, anto sobrá ta na banko. Dus nan ta atendé ku e sobrá, abo ta esei so bo tin mag di atendé kuné. Esei ta kos ku nan a avisá dos aña pasá. Anto mi ta mustra hopi hende, mi sa, wak ki ta bay pasa aki ku bo sèn? Mi ta papia ku mi hendenan, wak ki ta bay pasa ku bo sèn? Nan no ta komprendé mi. Ta ora nan bay pasa den e eksperensia di zus, anto ora nan ta bin komprendé ki mi tabata ke men. Esei Asina mi kere mes. ke papia parti. Asina mes. Ke mi rumannan, den e tempu aki e no ta make sense pa spaar sumanan grandi, lokual ku abo por bendishoná hende pober kuné. E kousa di Dios, hendenan ku tin nesesidat real, pidi Dios guia bo, kuminsá spar pa sali bai den e kampo, pasobra Dios no ke pa nos ta den e statnan at all. E e loke Carla ta bisa ta bèrdat, pasobra nan a kuminsá prepará nos mentenan. train nos ku ta tur ora ku bo ke, bo por esei pa ora digitale portemonee drenta, pa ya nos ta, bo sa, prepará pa kore ku e trein. Tristu. Ok. Zus, bo kier bisa algu mas despues di Ruman Carla? Sí, mi kier a agregá algu. Loke ku bo ta bisa dje polis na Merka ei, m'a wak ei, pero bo a wet esun di Hulanda tambe? No. Awel, un polis a kue un señora tambe. Kere señora aki ta, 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 kon ta bisa? E ta tin su shimis largu bistí. Awel, esun su tras tabata firm'é. Awel, e polis aki a dal e mucha patras ei un skòp no no soti. Ku bo ta sinti te den bo kurason. Ke mente ku asina ta na Hulanda tambe. E tabata djadumingu den nieuws. Ègt tristu di mira ke men di tur loke nan ta sosodé na Merka ta bin serka nos aki tambe. Ke men di tiki tiki ta yega serka. Pero Dios yuda nos den tur e kosnan ku te pasa aki pasobra kosnan ku ta hasi hende su kurason hopi doló, bo sa? Esei mi kier a bisa. Sigur, sigur. Kuma e ta bay bira un un revolushon den kas. E ta bay bira un guera sibil. Rumannan di pais kontra rumannan di pais. Hopi tristu, hopi tristu. Ok, nos tin ku sali. Sí, bèrdat Sheila. Nos tin ku sali bai den e kampo. Definitivamente laga nos hasi orashon pa esei tambe. Bon, nos ta bai pa pregunta number nuebe awor. Danki rumannan pa e partisipando i kon nos por informá otro loke nan ta bai pasa. Mi kier a pidi un ruman Pasobra eigenlijk nos ta djis pasa riba e vèrsnan aki pa nos drenta den e kontesta di e pregunta. Pregunta number nuebe ta puntra, Kua lo ta e kastigu, chèk e huntu ku mi, kua lo ta e kastigu di e papado? Pasobra e ta bai a kastigu e bestia, Ke me e papado ta e bestia, e poder, e reino, nos a bin ta studia di dje, ku ta konektá, e bestia aki, e ta konektá ku Daniel 11 33, Revelashon 17 16 i Revelashon 20 dies. Eri, mi kier a pidi un ruman lesa pa nos Daniel 11 33. Daniel 11 33. Nos tin? Ta Glenda, mi tin ku lesa? Sí, Teresa. Feliz dia, ruman. Amen. Danki, Nati. Sí, 11:33. Aha. E ta bisa asin'akí, I esnan den e pueblo ku tin komprondementu lo instruí hopi hende, tòg nan lo kai pa medio di spada i kandela, pa medio di koutiverio i plùnder, pa hopi dia. Ok. Aki nan ta kumpli, a kumpli i ta bin kumpli. E ta un dòbel profesia. Kumpli den Inkisishon ku hopi fielnan ku a pèrdè nan bida i a wòrdu martirisá. El a kumpli ku Juan Hus, el a kumpli ku Wycliffe, el a kumpli ku Hieronymus. Luther tambe a wòrdu malamente pèrsiguí i hopinan mas ku a lanta den e tempu di skuridat i a prediká. Anto den nos tempu e por resolvé di ta ami òf abo. I si nos no bai den e kampo, sigur nan ta pone man riba nos. Ok? Um, i hopi bia ta hendenan ku ta hasi kiko? Ku ta instruí hopinan. Nan diabel ta bai purba pa snur e bokanan, pa kaba ku nan. Pero ta manera ku Conflicto de los Siglos mes ta bisí. E ta bisa, Segun nos sangernan ta wòrdu dramá riba e tera, e ta bira manera simianan plantá ku ta pone mas hendenan bira kristian. Pasobra nan ta bisa, Si e ruman ei por a muri pa Kristu Hesus, esei ta duna mi kurashi pa mi tambe para pa Kristu Hesus. Asina el a funshoná den pasado i asina e ta bai funshoná den nos tempu tambe. Pero rumannan, e rekomendashon ta, si nos ke keda na bida pa mira e binida di Hesus, mester hui bai den e serunan. Kaminda bo no ta dependiente di nan ni pa bo kuminda, ni pa bo awa, ni pa bo vivienda. Ok? Nan ta, nos ta yama esei independensia for di e for di e komunidat. E ta nesesario pasobra ora nan a kòrda bon, ora ku nan a kima Jerusalèm, no? Promé ku nan a kima Jerusalèm, nan no ta tin awa, nan no ta tin kuminda. Nan no por sali pa buska ni awa ni kuminda. Nos a splika esei un bia kaba. Anto e hende ta debilitá. E hende, wak, di tur kos ku tin riba e mundu aki, e kos di mas importante ta awa ku kuminda. Ora hende debilitá, ke desesperá, ke kome su solei sapatu, ke kome su yu, ke kome paña ke tin na su kurpa, ke kuminsá morde su mes pa yena su barika, Despues di esei no tin mas. Despues di esei ta drenta, e enemigu ta drenta, hòrta, mata i destruí, desolá. Desolashon, destrukshon. Ok? Anto ta einan nan ta nan ke hiba e pueblo di Dios. Einan nan a hib'é ayera i einan nan ke hib'é awe. Pues laga nos ta sabí i no laga nos kurason ta pegá na kos. Laga nos tuma e pasonan ku nos tin ku tuma den un tempu manera esaki. Plania pa bo bai den e kampo, plania kon bo ta bai usa bo sèn i sòru pa promé ku e persekushon drenta su fase di mas krítiko, bo ta afó. Hopi importante. Um, ok. Nos ta ban pa tin e ta bon comprendí e parti ei? Sorry, nos ta bai pa e next text. Ku ta um, laga mi wele. Ku ta Revelacion 17 16. Carla, mi ta mira bo man? Carla ta man bieu? Oh, Bieu, ah, bieu. ah, bo. Nos ta bai ora in Revelacion 17, 16. Tin un lesadó? Glenda? Sí, e ta bisa. Ah, sí, Ernest. Revelacion 17, 16 ta bisa, I e dies kachunan ku bo a mira i e bestia, esakinan lo odia e prostituta i lo hasié desolá i sunú, i lo kome su karni i lo kim'é kompletamente ku kandela. Bo a tende e dicho ku ta bisa el ke la hasi la paga? Awor, Revelashon diesshete diesseis ta bisa, I e dies kachunan ku bo a mira riba kabes di e bestia, esei nos a mir'é den Revelashon diesshete, antayera. E dies kachunan ei, nan lo odia e prostituta. E prostituta ta Babilonia moderno, Iglesia Katóliko Romano. Pero awo e pregunta ta bin, Un e be un bestia por odia un prostituta pakiko? E ta manera en tin sentido. Esaki ta pa bo komprondé un biaha mas ku e buki di Revelashon ta un buki di símbolo. Si bo studia Mateo, Daniel, e ta habri Revelashon pa bo, pa bo por komprondé. Si no bo no ta komprondé. Anto eri nos tin ku ban sa awor ta kual ta e bestia aki ku lo bai odia e abominashon i desolashon ku nos a mira kaba ku ta un entidat, e ta un organisashon i e ta un persona tambe, e Papa. Ken e bestia aki ta? Wanta un ratu ku e pregunta. E ta lag'é e desolá i sunú. E ta kome su karni i e ta kim'é ku kandela. Keme loke e a hasi ku e siguidónan di Dios, kimará riba staka, piedra nan, mata nan, plunda nan, sera nan den prizòn, ta bai hasi, ta bai ser hasi kuné. Bawa. Ken nos ta kere ku e. Ken nos ta kere ku e e bestia aki, e dies kachunan, no, ban promé na e dies kachunan. E dies kachunan, ora Beibel ta papia di kachu, e ta referí, mi marka esaki akinan, e dies kachunan, nos a bisa bia pasá ku dies ta un rònt getal. E no tin mester di ta lèterlik dies. Kòrda bon ta di simbolismo nos ta papia. E dies kachunan aki ta podernan, nashonnan, ku E bestia aki, cual ta e poder romano, Bijbel ta yam'é un bestia, nos ta corda cu, warda mi wak cu nos por hañ'ele, pasobra mi ke djis, mi ke, mi ke documenta e cos cu e les y cu Bijbel pa nos por, pa, pa mi por tin sigur cu rumannan a comprende, anto cu no ta loke bo a tende mi bisa so. Mi ta cheke riba mi. Mi ta bay cheke riba mi. Ok, mañe cau. Wak pregunta number ocho. Ok. Pregunta number ocho ta bisa, Revelacion diesshete, uno te seis. Deskripshon di e papado. Kòrda bon ta di e ta e papado ta e abominashon i desolashon. Te ta kous'é. I e tin un marka. Su marka ta djadumingu. Un muher impuru, muhé ta representá kiko atrobe? Nos ta kòrda? Muhé ta representá i. Iglesia. Iglesia. E ta kore riba un bestia. Oke? Anto awor nos ta bai konektá e bestia akí, ku e bestia ku nos ta papia di dje awor akí, ku ta bai destruí Roma bèk, Iglesia Katóliko Romano, Babilonia moderno. Sí. Sí, sí, ta hopi bon ku bo ta antisip'é, Sherwin. Ok. Ok. Um, paso e tempo ya e plaganan a kuminsá kai. Pero nos ta yega einan. E muhé impuro aki, ke men e iglesia falsu aki, ta kore riba un bestia. Anto e les ta bisa bo kual e bestia aki ta. E e iglesia, ta e iglesia katóliko romano, ku ta kontrolá nashonnan i poder sivil. Ke men di e bestia aki, ke men e muhé aki ta kontrolá e e nashonnan i poder sivil. E tin ku kontrolá e nashonnan pa e kontrolá, e tin ku kontrolá e poder sivil pa e kontrolá e nashonnan. Mi ta bai duna bo un ehèmpel hopi hopi kla pa bo komprendé. Tempu ku Pek Pisas a bai Roma bini bèk, e dies aki e no por bisa loke ta bin, pasobra su mama a bis'é no papia kos. Sí, ora el a bai Roma tambe, el a bai Roma tambe. El a bai Dubei, el a bai Roma tambe. Pero ora el a tende e plannan ku el a bin Kòrsou bèk, el a bisa e no por papia e asuntu ei. Pero kiko ta pasa ta, ta e tin ku bai ehekut'é sí. Mi sa ku bo a mira e ta kana kaba ku un un rònchi di e kolo kolo kolonan di desaroyo sostenibel riba su bachi. Ta e medidanan ku eigenlijk e gobièrnunan tin ku tuma, ke men e sivil, e poder sivil, e poder di gobièrnu tin ku tuma riba e nashon. Bo ta komprondé awor dikon e Iglesia Katóliko Romano tin ku haña e poder sivil, e kabes di gobièrnu, pa e imponé e lei riba su su siudadanonan, e nashon? E tin ku haña e kabes pa asina e por haña e nashon. Durante vakuna nos a mir'é tambe, pasobra el a skonde tras e kortina, usa e gobièrnunan, usa World Health Organization, anto usa iglesianan tambe, anto imponé e kos riba e pueblo henter, e pueblo henter. Awor ki hendenan ta muri manera manera nan ta kai manera blachi. Kakalaka, ora bo frita. Sí, sí, nan ta kai manera blachi seku fo'i palu. Pica. Bo ta haña tur morto? Awel, asina e vakuna ta ta. E ta manera nan a flit, anto ora bo drenta den lugá ku bo a kabi flit, bo ta haña tur e mortonan bentei bo. Esei ta pasando awor. Pues via di e gobièrnu ta haña e pueblo. Awor, e mesun, sí, awor e mesun podernan polítiko ei, kòrda bon, poder polítiko ta meskos ku poder sivil, ta poder di gobernantenan, poder di gobièrnu. E podernan aki ta bai bini kontra di esun ku a usa nan, ku ta e poder romano. Kòrda bon, ta hopi hende e ta bai hañ'é kuné kontra dje. Pero manera mi kasá a bisa, den e tempu ei lo ta lat na tur oloshi, pasobra ta dor ku e e na prim el a primintí nan ku nan lo reina huntu kuné, pero nan lo lo nan lo no reina pa masha ora. Pero ya, esei nos no por bai den dje awor aki, pasobra si no ta bira muchu muchu hopi kos pa bo kòrda. Pero Eksakto. Ora nan ta mira e plaganan ta kai ku no tin speransa mas pa nan, nan ta bai kima Vatikano. Esei nan ta bai bira. Keme e dies kachunan a ku bo a mira riba e bestia, esakinan lo odia, nan lo odia e prostituta, keme nan lo odia Roma. Dikon e ta prostituta? Pasobra eigenlijk Iglesia di Dios, lidernan den mundu, mester guia kreyentenan na Kristu Hesus. Pero esaki ta ta guia nos na abominashon, na adorashon di diosnan falsu, Maria, Gregorio Hernandez, ku tur tipo di santunan. Anto ku nan nan mes pa bin pidi konfeshon. Anto nan ta kita de daily, stroba e hende di bai serka Kristu ku ta entermediá pa nos. Nan ta hasié desolá i sunú. Keme e a kita konosementu di bèrdat for dje hendenan, awor aki nan ta bai kim'é i lag'é kompletamente plan barí, manera un desierto. I lo kome su karni i lo kima i lo kim'é ku kandela. Ok, nos a komprondé e parti ei, pero wak, bo no por warda pa bo mira esaki pasa pa bo tuma bo desishon. Ta lat. Pasobra ora e koki pasa ya e plaganan a kuminsá kai kaba. Bo tin ku tuma bo desishon awor aki promé ku e tempu pasa pa nos salbashon. Awor aki ainda nos nòmbernan ta pasando, ainda bo por. Zeus, bo a drenta nèt na tempu. Tuma bo desishon ku Kristu Hesus, tuma bo desishon pa bo warda e Sabat Santu, pa bo no risibí e marka di e bestia. Ok? Ku ta e lei dominikal. Ok, e ta manda nos bai un tèkst mas. E ta manda nos bai um, Revelashon 20 dies. Ku ta djis pegá einan. Tin wende por a les'é pa nos? Rumana, e trein por sigui kore, nos ta komprendé? Amen, amen. Ok. Nos ta bai ori Revelashon 20 Sí, dies. so teacher. Ok. Nos ta bai Revelashon 20 dies. Pa nos les. Tin wende por lesa? Heibert, bo ke lesa pa nos? Ke bo di? Mi ruman por a lesa pa nos Revelashon 20 dies. Revelashon 20 dies? Aha. Mm, sea. Mm, mi so. Mm, 20 dies. Mhm. Revelashon 20 dies ta bisa bo asina ki E ta bisa bo, e diabel kende gaña nan a wòrdu tirá den e lago di kandela i suafel, kaminda e bestia i e profeta falsu tambe ta, i nan lo wòrdu tormentá di dia i nochi, pa semper i semper. Amèn. Ok. Pues, um, akinan nos ta den un fase di historia mas despues. Esaki ta ora ku Dios lo bini despues di e mil añanan ku nos bai shelu ku Hesus. Anto e Jerusalèm Nobo ku nos a studia di dje den Galationan, kaminda nos a splika ku ta esei ta e mama, e mama inisial, e mama eterno di e iglesia, ora e Jerusalèm, e stat santu ei ta ba ku nos aki salbá den dje, ku nos Hesus, anto e kos aki lo bai ta tumando lugá. Pasobra Satanas a keda riba e mundu, su man ta mará, e no tin niun hende pa e tenta mas. Anto, ora ku Hesus baka Jerusalèm Nobo, Hesus ta lanta e mortonan ku no a lanta na binida di Hesus. Nan ta bai lanta den e di dos resurekshon. Anto pa mi no bai muchu largu den dje, loke mi ke yega na dje ta ku akinan e ta bisa e diabel ka gaña nan. Pasobra te asta ora nan lanta for e morto ei, diabel ta gaña nan ku te a lanta nan. Pero diabel no por lanta ni su mes. Su ora ta bai yega e ora ei si. Anto e ta bisa, Hesus, despues di algun kosnan ku lo pasa durante di e trayekto ei, so e lo bisa e e hendenan malbado ku a muri, Napoleon, Napoleon su mama, Kaifas, kua mi hòmber ei ku a laba man ei, Pilatus, e lo bisa nan asina ki, ban, ban, ban hasi guera kontra e stat. Tur e kaina ei. Ban kontra e stat. Pero ora ke bisa koe Hesus lo laga kandela baha for shelu, kima e, kima Satanas i tur esnan ku a wòrdu gañá dor di dje. Tur esnan ku e a gaña, nan ta wòrdu tirá den e lago di kandela. E lago di kandela aki ta e mundu aki mes. Ke men ta pa bo sa ku no tin fièrnu. No tin un un kamber di fièrnu. Ta e mundu aki ta bai bira un fièrnu pa nan. Pasobra e ta splika bo ku e henter e superfisie di e tera ta bai keda na vlam di kandela ku lo destruí e malbado i purifik'é. Bo a mira kon nan ta bai keda desolá, bandoná, meskos ku nan a hasi ku e mundu? Nati. Nati? Sí, mi ta mira aki nana, mi no sa kon mi por trese aden, e ta Isaías, òf mi por dun'é pa lesa, mi tin gana di les'é tòg. Si ta permití mi, mi ta lesa djis un pida chikitu. Sí, unda ta mi? E ta Isaías? den Isaías 28. Aha. Eigenlijk ku nos por lesa tur e, ya mi duna e parti ku por lesa. Kuminsá di 26 bai te 28. Bo a lesa awe, e ta interesant. Hermana ta lesa ya, nos tur ta tende. Mi ta bai lesa awor aki na nan, no eigenlijk kapítulo 26 te 28, pero ami ta bai lesa di kapítulo 28. Ah, ta dos kapítulo e ta. Kapítulo 26 i 28 di Isaías. Sí. Ah, ok, nos ta not'é. Nos ta Pero not'é. despues òf mi ta not'é den, sí, mi ta kere mi ta bai not'é li. Pasobra mi a haña un par di kos bèst wèl interesant, anto nan ta link. Ok. Aki nana e ta bisa. Unda ruman ta? Djis pa mi, djis pa mi por for. Isaías 28, mi ta bai lesa 20, 14. Mi ta bai lesa 14, anto. Isaías 28, 14. 4, sí. Anto despues mi ta, mi sa ku ruman Sotis por kontakt mi pa 13. Kaminda e ta papia òrdu riba òrdu. Bon, mi ta bai lesa kinan, P'esei, tende e palabra di Señor, o hasidónan di bofon, kende ta goberná e pueblo aki ku ta na Jerusalèm, pasobra boso a bisa, Nos a sera aliansa ku morto, i ku Zeol nos a sera un pakto. E swip tremendo lo no alkansá nos ora ku e ta pasa, pasobra nos a hasi mentira nos refugio, i nos a skonde nos mes bou di engaño. Anto, nan mi djis sigui ku ta posibel. P'esei asina Señor nos Dios ta bisa, Mira mi ta pone un piedra na Zion, un piedra probá, un piedra di skina presioso, un fundeshi firme. Esun ku kere den dje lo no desmayá. Amen. Kristu Hesus. Lo mi hasi huisio bira na liña di midi. e hustisia e waterpas, anto hagel lo lastra e refugio di mentira bai kuné, i e awanan lo inundá e lugá di skonde. Boso aliansa ku morto lo wòrdu kanselá, i boso pakto ku Seol lo no keda pará. Ora ku e zuip tremendo pasa, boso lo keda trapá dor di dje. Mesun Asina. tantu dia ku e pasa, e lo gara boso. Pasobra mainta tras di mainta e lo pasa durante di dia i anochi, i esaki lo ta puru teror pa komprondé kiko e ta nifiká. E kama ta muchu kòrtiku pa rèk kurpa riba dje i e dekel ta muchu smal pa lora kurpa aden. Te lag'é ta einan. Ok. Ruman tabatin un komentario riba e teksto? Eigenlijk mi ta bisa ta loke e ruman ta splikando. E ta precies loke tin skibí akinan. Dus el a wòrdu menshoná den e profesia akinanan, anto e ta un herhaling den den nos futuro. Tremendo. Ta loke ku a pasa, ta esei ta bolbe bai pasa. Ya. Ta asina mes e ta. Sigur sigur hermana, danki pa e parti ei. Pasobra ta asina mes e ta. Amen. Den Salmo dos tambe e ta duna bo un hint riba e e reino triunfante di e Mesias. Salmo dos. Si nos wak Salmo dos, tambe einan e ta bisa asina aki. Nos ta einan? Salmo dos, unu? Salmo dos, un ta bisa bo pakiko e nashonnan ta rebolteá asina i e pueblonan ta plania un kos bano? Amen. Sigui, sigui. E reinan di mundu ta tuma nan posishon i e gobernantenan ta konsultá huntu kontra Señor i kontra su ungí, bisando, Laga nos kibra nan kadenanan, tira nan kabuyanan for di nos. I esun ku ta, sigui. Esun ku ta sinta den e shelunan ta hari, Señor ta hasi bofon di nan. Amen. Amen. Anto e ta bisa, E lo papia ku nan den su Anto rabia. e lo papia ku nan den su rabia i terorisa nan den su furia. Ma pa loke ta ami, mi ta stablesé mi rei riba Sion, mi seru santu. Amen. Bo a mira? Nos mester ta einan. Nos mester ta huntu ku Hesus ora e stablesé su reino. Pasobra einan e ta bin stablesé su reino, einan Jerusalèm nobo ta bini pa wòrdu stablesé riba e tera aki. Ei den nos mester ta, den Jerusalèm nobo, den e iglesia ei. Nos mester prepará aworakí pa nos ta miembro di dje. Pero e nashonnan ku ta traha kòmplòt, manera ta bisa bo na versíkulo unu, Nan lo wòrdu kimá ku kandel, manera nos a tuma nota di dje den Revelashon 20 dies. Danki Nati pa bo parti, mi rumannan nos a komprondé loke ta spera e malbadonan. Sí, anto mi ta tin un remarka chikitu. Wak, ta bini na mi mente ku hendenan por puntra nan mes, esnan ku no ta studia tur bia esakinan ta awor nan ta bin konosé esakinan. Ma bon, e Jerusalem Nobo ta baha, anto manera ruman a bisa ta asina ta, nan ke bin hasi guera pero nan ta wòrdu kimá. Pero despues di tempu, mi no sa kuantu tempu ta bay dura, pero e Jerusalem nobo e lo baha despues tòg aki riba nan ora tur kos a kabi kima, kon e asuntu ta? Paso pa e ta duidelijk. Sí, Hesus lo stablesé su reino akinan pa semper. E mundu ku a kai aki ta bira e sentro di universo. So akinan Hesus ta bai establesé su reino. I eiden lo bini bèk i nos lo biba huntu ku Hesus riba e mundu aki, pero kompletamente restourá. E profeta ta bisa. Sí, e ta bai rekreá e mundu. Einanan, hermano White ta bisa ku ta for di e skombronan loke sobra di loke a wòrdu destruí, hermano White ta bisa. For di nan e ta bai rekreá e mundu, hasié un mundu kompletamente nobo. Ta p'esei den, segun mi ta den Revelashon 20, e ta bisa nos ku el a mira, Juan a mira un shelu nobo i un tera nobo. Laga mi chèk e tèkst ei, pasobra ta importante pa nos, pa nos sa e. Bo sa kiko ta di e estudio aki? E, e ta dirigí den un direkshon, pero e, e tambe tin asina tantu tentakel ku nos no por abarká kompletamente. Pero sí nos ke duna hint di loke ta bai pasa pa nos por haña un bista general di e kos. Un shelu nobo i un tera nobo. P'esei, ruman, e ta importante tambe pa nos bisa ku e kimamentu e lo kima kaba na nada despues. Ta p'esei e ta eterno pasobra nan lo no t'ei mas. Nan Esei ta ta bai, otro aspekto. sí, Esei ta pero pa otro e aspekto. Sigur, pa sigur. pa e e Jerusalem nobo wòrdu formá, e di mes e destrukshon ku e kimamentu E hendenan ku ta den fièrnu wanneer nan a papia di tin hende ta tradusié fièrnu ta pa semper. E ta pa semper den sentido ku hendenan lo kaba kima na nada despues ta kla, tòg? Sí, sí, por ta nos por bai den dje un ratu, pero mi ta kere ku mi a yega na e tèks ku mi tabata kere yega na dje, kaminda e ta bisa na Revelashon 21, rumannan por skibí. Revelashon 21, versíkulo 1. E ta bisa, I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa kaba, i no tabata tin mas laman. Anto Juan ta bisa, Mi a mira e stat santu, E Jerusalèm nobo ta bini abou for di shelu for di Dios, prepará manera un bruid dòrná pa su esposa. Ok? En realidat e esposa di e di e bruidegom ta e Jerusalèm nobo, ta e reino ku Hesus su Tata ta dun'é p'e bin biba ku nos den dje. Anto, pero nos mester ta bunita spiritualmente, briante spiritualmente den fe, meskos ke Jerusalem nobo ei awe. Ok? Tin un pregunta ruman Sotis. A, a, a lansa un otro pregunta. Fierno, no? Mane ora ku Hesus a muri tambe, el a bai den e reinonan mas abou, kesenan. Ta un, un lugar tambe bo konsidera komo un lugar spiritual ke men di den sentido ku wak si aki bou mes nan lo bai kima ku kandela keseinan esei bo ta yama esei tambe un manera un fierno pero bo por ta den un tortu ke men di paso wanneer nos nan bo di bisa a yega serka Cristo nos a sali for un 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 demencia den nos mente di karnal Hesus a trese nos den spiritu nobo La trese nos den un bida nobo. Sí. Um, ora ku hende mester, uh, bo por bisa esaki ki ta den infierno, e por ta den infierno tambe gewoon spiritualmente, kon e cosa ta? Bo por ta comprende mi pregunta? Mane, bo sabi, bo ta biba den un infierno, bo ta bisa, wak, si nos ta biba den un infierno mes nos no ta sintié, pasobra spiritualmente nos ta na otro lugar. Ujú. Awor, um, Sherwin, abo kier a bisa algo? So, mi kier a bisa, pero mi ke duna rumannan tur oportunidat. Papia numa. Wak, um, e morto ku Hesus a muri, Hesus no a bai den niun fièrnu. Hesus a muri e morto eterno ku nos mester muri pa motibu ku nos a wòrdu gañá pa Adam i Eva. Pasobra Beibel ta bisa bo ku kiko? Pago di piká ta morto. No, no e morto ku nos ta muri aki. Morto eterno, morto pa no resusitá nunka mas. E morto ei Hesus a muri pa nos komo komo hende. Pasobra Hesus tabata kompletamente hende i e tabata kompletamente Dios. 100% humano, el a bisti karni humano kaí despues di Adam, i e ta Dios. Nos sa ku Hesus e ta Dios. El a muri komo hende. Keme el a pasa den bariki tera, el a wòrdu derá, no ku el a bai den un fièrnu literal ku hey, el a mira kandela. No, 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 no. E, e ta mas un konsepto spiritual di loke ta Juist. morto. Esei m'a puntra. Sí. Esei, ku e E ta ta e spiritual. konsepto spiritual di loke ta nifiká morto. El a, el a muri e morto ku lo a resultá pa semper p'e si el a peka. Si el a peka, e por a lanta fecha morto ei, e por a resusitá. Pero dor ku e no a, el a biba e bida den un naturalesa kaí, pero sin hasi yun piká, anto e ora ei el a resusitá. Pasobra e tin, e tin bida den su mes. E tin bida den su mes. Anto e tin yabi di morto i graf. Ke men nos a salba no solamente di e, dor di e sakrifisio di Kristu, pero nos a salba dor di, nos ta salba tambe dor di su bida puru ku el a biba. Si no lo e por a resusitá pa e salba nos. Ta p'esei nos tambe den Kristu mester por biba un bida puru. I nos por bib'é, no riba nos mes forsa, pero nos, si nos sigui, si nos skucha ku e oreanan, e guiansa di su spiritu santu. E hermana komprendé? Ora ku hendenan muri si aki bou nan ta literalmente nan ta bay haña e morto eterno den e kandela di fuego hunto ku e bestia. Esei si ta literalmente. Esnan ku muri sin Kristu. Aha, si. Literalmente nan ta haña. Mm. Asina mes, hermano. Um, laga mi wak mi poña un tekst akinan pa mi por klara loke ku nos ta bezig ta papia aki. E tekst ei segun e ta na Revelashon 14. E, wara un rato asina. Eh, atel aki. Ate aki. E ta den Revelashon 15, 13. Si tin un hende por a kuele, Zeus, nos ta bin un be pa bo, tende dushi? Revelashon 14, 13, sorry. Kiko e ta bisa? Heibert, bo tin gana di lese of Glenda? Ken ta bai promé? Bert, dal bai numa. Revelashon 14. 13. 12 ta bisa asin aki. 3, 13. Ata e perseveransia di e 13. santunan ku ta warda e mandamentu di Dios i nan fe den Hesus. 13. I mi a tende un bos for di shelu bisando, Skibi, bendishoná ta e mortonan ku di awor padilanti ta muri den Señor. Si e Spiritu ta bisa ku nan a sosegá di nan trabounan, suma nan obranan ta sigui huntu ku nan. Amen. O akinan e diferensha ta, Glenda, den e mortonan ku ta muri sin Kristu, ku ta muri e morto eterno, anto e e mortonan den Kristu. Pasobra e mortonan den Kristu, e ta bisa bo asina ki nan ta bendishoná. Keme esnan ku risibí e evangelio, e mensahe di tres angel, un bos a sali for di shelu, bisando, anto e bos ei ta e bos di Dios mes, Bendishoná ta e mortonan, si ta pa bo sa ku ta letterlijk esnan ku muri, ku muri den Señor, for di awor aki en adelante. For di ki ora en adelante? Revelashon 14 a kaba prediká e di tres angel ku nos a pasa riba dje e promé òf ta e di dos dia. El a bisa bo kidou pa bo no risibí e marka di e bestia, pasobra bo ta wòrdu kimá ku kandela i zwavel i e rabia di Dios lo baha pisá riba bo. El a baha puru den e kopa di su rabia. So Dios tambe ta rabia. Mi ta kere ku Dios no ta rabia. Dios ta poko poko pa rabia, pero ora e rabia ta rabia, el a rabia. I si bo laga bo tempu di probashon pasa, bo no tuma e desishon pa para firme pa Kristu Hesus, bo bo ta bo ta tuma e e marka dje bestia. I si e marka dje bestia no a yega ainda mes, pues bo ta muri den bo piká. Bo komprondé? Awor, bon ke ta e e tipo di hende ku ta muri ei? Paso bai e mensahe di tres angel awor no. Anto e rei koe ta bisa, Sí! E spiritu ta bisa. E spiritu santu ta bisa, Sí! Mi ta di akuerdo ku e Tata. E Tata ta bisa fin shelu, e spiritu santu ta bisa, Sí! Pasobra nan lo sosegá. Bo a mira? E mortonan den Kristu ta sosegá na nos ta sosegá. Pasobra mi ke tambe tin nan. P'esei mi tin ku mi tambe den. Nos lo sosegá. di nos obranan. Kual obranan? E e tur e obranan ku nos a hasi den e mundu aki pa Señor mes, pasa den hopi trafas, hopi hende kontra bo, lucha, enemigu, bo ta sosegá. Sí. Shete ta perfecto. Bo ta sosegá, awor ki si bo muri komo un kristian, bo famianan ta yora, pero ta sosegá bo sosegá. Mekor ku Lázaro. E di Lázaro ta drumi. Anto pa Maria ku Marta a komprondé bon, e di ku nan, no, el a muri, pero mi ta bai lanti. Ok? Esei ta e morto dje kristian. Anto nos obranan lo sigui nos. Kemey ora ku nos muri den e mundu aki, Hende lo kòrda ken nos tabata, kon nos a stima Dios, kon nos nos a traha den e e kousa di Dios. Anto te asta ora ku nos ta morto, hendenan lo sigui bin, nos nos bida lo keda un un rekuerdo di testimonio. A ta p'esei mi ta bisa hopi mamanan ku ta hasi orashon pa nan yunan aworakí, keda trankil pasobra kisas lo bo mira bo yunan bini na Hesus, pero kisas lo bo no mira nan den e mundu aki. Por ta ta ora bo habri bo wowo na e binida di Hesus, lo bo mira ku bo yunan a salba. Ok? Pero Dios ta laga bo bai sosega pasobra ta hopi kos ta bin riba e mundu aki rumannan ku si nos no por soport'é, Dios ta laga nos drumi. Nos a komprendé e pidi? Nos a kapt'é? Glenda? Mhm, mhm. Sí, sí, sigur. E ta un tiki tristu, sí, bo kurason ta yena, no? Ku e studionan aki. Pero Dios ta bon. Zus? Sí, Shoti, loke ku mi kier a bisa tabata di Revelashon 21 ku bo a lesa. Ah, Revelashon 21. Ok, Sí. bami atrobe. Ke ta bisa? Um, mi ta, mi, um, mi ta kòrda temporada ku mi a siña konosé Beibel, anto bo ta lesa kon Adam ku Eva a peka, e kos ei ta hasi bo ferdrit, eh, di mira kon pa un simpel piká nos tur a kai den piká, eh. Asina mes. I a bira hopi pió. Pero un kos a keda serka mi semper I ku mi papia ku un hende lo mi ta bisa nan tur bia, un ora mi papia di e palabra di Dios. Ora ku bo weta Revelashon 21, nos kurason ta bira kontentu di mira kon nos Dios ta asina bon pa ku nos, pa mira kiko e ta bai hasi pa ku nos, pa buta nos bèk den su paradeis. Anto si bo kurason no habri pa Dios, pasobra ta tin mayoria bia ku mi a prediká e palabra aki na otronan, duna na otronan, hopi hende no ta komprondé. Pero ya, esei ta keda na Dios pa laga habri nan bista. Pero Revelashon 21, un te kuater ta un bendishon pa su pueblo ku keda òf ku e lanta bèk for di morto si nos muri, su pueblo ku semper tabata kuné. Amen. Esei mi kier a bisa. E ta un Menshoná mi, mi ruman. palabra ègt di bendishon pa nos. Sí, e ta e ta un palabra di konsuelo grandi. Grandi. Amen. Amen. Hopi bon. Awor, um, manera mi a bisa e studio aki tin hopi tentakel, anto Tin ora bo tin ku bai sai trèk pa bo bin bèk na e abominashon. Laga nos bai den Malakias kuater unu un ratu pa nos por splika algu di loke Glenda a puntra over di e ku nan ta sigui kima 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 bai. So, Revelashon ta un un buki ku hopi pakete, hopi pakete. Kuater Kuater unu. kuantu? Malakias kuater unu. Unu? Aha. E ta bisa bo asina aki, Pasobra mira, e dia ta bin, e lo kima manera fòrnu, i tur hendenan arogante, kada hasidó di maldat lo ta bagas. E dia ku ta bin lo sende nan na kandela, e Señor di ehérsitonan ta bisa, asina ku ni nan rais ni nan rama lo no keda. Amèn. Ok, ok. Ke mi a dita pa nos komprondé ku nan no ta keda kima pa semper. Aki nan e ta splika bo, aki nan e ta splika bo, nan lo kima. Kimen e mundu lo ta manera un un fòrnu, esnan orguyoso lo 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 kima, e dia ei lo den e dia ei e dia ei nan lo wòrdu kimá, Señor di ehérsitonan ta bisa, i lo no laga ni rais ni rama, kimen kima kaba. Kima kaba. Awor, tin ku lo tuma mas tantu tempu pa kima, sí. Laga mi duna bo algun hint di loke e profeta Ellen G. De White a bisa. E ta na bo e buki un djis aki. E ta bisa asina aki, Algun ta wòrdu destruí den un momento, miéntras ku otronan ta sufri mas dianan. Tur ta wòrdu di straf di akuerdo ku nan obranan. E pikánan di e hustunan tur a bai riba Satanas. Wak te na unda e lès aki ta hiba bo. E piká di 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 nos ku a aseptá Hesus tur ta wòrdu transferí riba Satanas. I e ta, i Señor ta laga e sufri no solamente pa su mes rebeldia, pero pa tur e pikánan ku el a kousa e pueblo di Dios pa kometé. Oke? Ke men, su kastigu lo ta hopi mas grandi ku di esnan ku a wòrdu gañá. Ke men, ora ku, na mi kue un ehèmpel asina aki, si ta tin dies malbado banda di Satanas ta kima, bo ta mira ku por ta nan a tuma dies dia pa kabi kima, pero Satanas ta dura un aña p'e kabi kima. Paso ta segun su obranan el a pone e ta tin su mes rebelion ku e tin ku paga p'e, anto tur e maldat ku el a fluister den orea dje diesnan pa pone nan kometé, e tin ku paga pa nan tambe. Anto e ta keda kima, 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 kima bai. Tussen aanhalingstekens por ta un aña. Pero despues di esei lo no keda ni rais ni rama. Ke men kima kaba. Nos a komprendé? No kima keda kima keda kima manera katoliko ta siña. No. Kima, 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 kaba. Nos a Stop kaba. Sí, sorry. Ki, ki versículo so ti a bisa esei? Esei ta Malakias kuater unu. Ah, ok. Mi ta bai saliendo tambe kor bes un kos bin bek. Bon, pero mi ta keda bon, sí. Danki, mi ta, oh, mi ta disfrutando. Ay, no, yo. E estudio awo rumannan ta mira dikon ta masha poko poko men no ta bai dor di dje pasobra nos ke sa tur e konan ku ta para skibí. Pero ta riba abominashon ku desolashon nos ta, pero e ta manda bo den e otro konan ku tambe bo ke sa. Òf no? Sí. Dos Pedro tres dies. Esaki eigenlijk ta un otro estudio. Pero no ta nada. Nos ta kue pida nan aki ya kliente ta rei, rumannan por keda satisfecho ku loke ku Señor ke bisa nos awe mei. Dos Pedro tres dies. Ya. Si tu wende ahí, promé ku mi por lese. Dos Pedro tres dies, maye. Kende kañe? Dos Pedro tres dies. Sí, Soti, maye. Aha. Uma por lese. Escribí e tekst aki tambe pa bo tina. Ma e dia di Señor lo bin manera un ladron, den cual e shelunan lo pasa bai cu un boroto inmenso, i e elementonan lo wordu destruí cu un calor intenso, i e tera i su obranan lo wordu kimá completamente. Ate. Amen. Amen di e obranan E mundu i e obranan lo wòrdu kimá kompletamente. Na ingles e ta bisa burned up. Up is up. Up is up ta nifiká no tin mas. Tur edifisio, tur brug, tur kos. Tur kos ta kimá. Ta p'esei nos tin ku kita nos kurason for di tur loke ku nos tin. No laga nada pega na bo kurason paso tur kos ta kima. Nan lo kima bira manera lava. Nan lo smelt. Un lago di kandela. Nati? Henter mundu lo bira así. I por ahí e versículo un bia mas? Sí, e ta den 2 Pedro 3, versíkulo 10, mi ruman. 2 Pedro 10? Aha, 2 Pedro Versi 3, 10, sí. Versíkulo? 2 Pedro 3, Ah, 3. versíkulo 10, sí. 2 Ah, ya. Pedro 3, versíkulo 10. Ta p'esei e ta bisa tambe, dor ku nos sa ku tur kos lo wòrdu di smèlt, Sí. ki manera nos mester biba den un kondukta santu i ku Dios. Mhm, Dankjewel. So mire, e parti ei ta hopi bunita tambe. Ku nos por lesa 2 Pedro 3, 10 te 13. Skibi bo tekstnan pa bo tin material pa bo studia ora bo ta repasá bo tema, mi ruman stimá. Tis, 10 bo bisa? Sí, 2 Pedro 3, versíkulo 10. Juist. Ma e dia di Señor lo bin manera un ladron, den kual e shelunan lo pasa bai ku un boroto inmenso, i e elementonan lo wòrdu destruí ku un kalor intenso, i e tera i su obranan lo wòrdu kimá kompletamente. Amèn. Amèn. Nos, nos a mira kon, kon e, e asuntu di e kimamentu kaba na nada ta bai, ta e pregunta ku Glenda ta tin tambe. E ta bisa, na mi kue un parti kinan pa bo sta mira. Despues ku tur a peresé, ku a muri, ku a kai bou di Satanas su engañonan, e lo sigui biba i e lo sigui sufri bai. Keme e kandela lo keda riba dje. I den e kandela, pasobra kiko e kandela ta hasi nos ta kere? Pakiko kandela? Pakiko kandela? Kandela ta purifiká i ta destruí, ta kaba asina ku kos malu. Kiko e abominashon i desolashon a hasi, Glenda? Bo tin e palabra. El a trese ku kos malu. El a kontaminá, el a Sí. shusha. Sí. Anto awor e kandela ta hasi kiko? Purifiká. E malbadonan lo wòrdu destruí na final. Ku rais i rama, Satanas ta er e e rais. Wak kon bunita e Beibel ta bai mas profundo. Ke men e branchnan di Satanas ta e malbadonan ku el a gaña, ku a keda na su banda. Anto e rais ta e mes. Un mata no, si bo no saka, si un mal, si bo no kueba, bisa un vrou òf un kadushi. Chapi, kadushi no, so kadushi ta koe komi. Nim Me tri, warda. nim tri. Sí. Um, te hasta nim ta yuda kore ku insekto. Pero ban ku e un, un koko bo ta bisa ku ainda sirbi pa nada. Anglo, mi no sa kiko. Si bo djis chapi nan, djis nan ta krese atrobe. Esei ta e ramanan ku ta representá e hendenan malbado, e agentenan di Satanas. Pero bo tin ku koba saka e rais òf kim'é, pasobra ta bole krese. Awor, rat, Satanas ta e rais di maldat. Ta na dje maldat a kuminsá. Ora un mata ta krese, no? Promé ke bin ariba e ta kria rais bai abou. Awor, Satanas a kuminsá ku e piká den shelu. Te ta e originador di piká. Ta den dje piká a kuminsá. Anto ta e besi e te reis. Anto e ta tarda mas tantu pa kima, pero ora ke kima, lo no keda, lo no tin morto mas ku Satanas a trese, lo no tin piká mas ku Satanas a introdusí. Anto Satanas mes tambe lo wòrdu destruí pa semper. Aleluya, Señor. Mari ku e por pasa lié. Yuda mi pa mi rumannan ku nos tambe ta prepará. Òf no? Pasobra. Amen. Hopi sufrimentu. Amen. Zus. Amen. Amen. Aha. No, sorry, m'a lubida ei ba mi man. Sorry. Aha. E ta bisa bo Satanas su obra di ruina a terminá pa semper. Pa 6000 aña el a hasi loke e tabata ke, yenando e tera ku maldishon i tresiendo hopi sufrimentu den universo. Henter kreashon a sklama i a yora ku dolor, pero awor Dios su kriaturanan pa semper a wòrdu liberá for di su presensia i su tentashonnan. Esaki ta wòrdu hañá, m'a primintí rumannan, den e buki The Cleansing of the Earth, E Limpiesa di e Tera, December 19, ta un devocional e ta. Ta un devocional e ta. Glenda, mi ta mand'é pa bo, anto cualkier cos bo por ponele riba trompet. Bon? Ok, bon. Bon, rumannan, shete ora bati laga nos aki. Nos keda koba, koba, koba bai aki. E ora si ta sigui kana. Anto ta na, ta na um, nuebe nos a keda. Ok. Claro, ma e, e kosnan aki mester keda ku pregunta den un hendenan kabes. Anto, um, wak, mi, mi a yega i mira e kosnan aki, pero e ta bin, anto e ora nan ta keda den konfushon. Dus bo mester klara e kosnan pa nos prosigi. Sí, um, Dog Bachelor no ta un buki e tin, ta un documentario, un película el a traha. Sí, pero tiene la buki tambe. Ok, anto eri bo por mira tambe Armageddon, segun mi llama Armageddon, Dog Bachelor. Con e turikonan aki ta bay pasa, mi ta kere e wowo dje artista a interpreta Bijbel, anto bo ta mir'é den un película. Ta hopi bon pa nos mir'é, mir'é ku nos yunan tambe, ya nan ta un idea um, a todo color di loke ta bay. Ruman Ishma, ruman Ishma su mic a habri, e kier a bisa algo por ese? Sí, Ishma, papia numa. Papia numa, Ishma. Um, e ta, e ta lucha ke mai. Pero no ta nada. Nos ta Nos ta sigui mientrastantu e ta habri su mic. Ok, nos ta bai na e nota ku tin bou di e vraag negen ei. Ruma, e mic ta habri si, pero e e no ta hasi nada, pero lag'é numa. Sí, nos ta sigui anto, ora e drenta e por papia, no ta problem. Nos ta na e nota na vraag negen, pregunta number nuebe. Nos ta ei? Sí, um, Glenda, bo por pone bo cursor caminda nos ta, y ahí rumannan por lesa mee, mi ta traducí e mesora. Note, note. Paso nos a lo, nos a lesa Revelacion Ma di... Ishma pega soño, cera e mic pa mi, por fabor. Oh. Ok. Pordona nos. Sí, um, no, no bai Jelly. Sí. No, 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 hermana. Um, sí, ok, note, note, note. Un tiki mas awor, note. E papado. Ora, morata, sí, no, hermana, nos ta sigui mesora. Ok. Sí. E papado lo wòrdu kimá. Ke men e papado tambe lo wòrdu kimá ku kandela, pasobra e histórikamente a mata e santunan di Dios, ke men e kristiannan, ku kandela dor di kima nan riba stakanan, pasobra el a yama nan herehe, ke men el a yama nan rebelde. Ke men loke ku el ke la hasi el a paga. Ke men loke el a hasi ku e kristiannan, Dios ta bai hasi kuné. Nos a mir'é? Ke men e ta bai haña su pago. Dios ta bin defendé nos. Rumannan, tin tempu ku nos por bai vrag tin? Laga mi puntra pa e estudio no bai pèrdí, pasobra si si nos tin preparashon di sabat òf whatever, nos por bisa okey, nos haña basta informashon ku esun pregunta ku nos a abarká ei, nos por sigui djaluna. Ruman mester puntra asina aki, tin op, kon ta bisa? Oposishon pa esei? Anto si un hende bisa si, e ora bo tin ku stòp. Pero si bo no tende nada bo por sigui. Sí, laga laga nos tende kiko rumannan ta pensa. Òf kesa ku bo a keda ku pregunta kuné. E informashon ta hopi bon. Laga nos bai verwerka e informashonnan aki pa djaluna nos sigui ku dies. Pasobra ta bira too much. Sí, pasobra t'esei mi tabata man'é pensa Ta den mi bira mente. hopi djaluna. Sí, hopi bon. Danki mi rumannan Djaluna. stima. Sí. Mi tambe tin preparashon pa hasi pa sabat. I Pasobra e ta. tabata E tabata hopi bon, loke nos a tende. Basta kos, no sé, basta kos. Mi tambe a ña hopi bon. Tremendo. Awel bon, eur i djaluna ku poder di Dios nos ta sigui met vrag tin. Bon? Den nomber di Cristo Jesus. Nos ta ban ora pa nos termina. Nos bondadoso Tata awe ba duna nos un tekst. Pero nos rumannan tin asina hamber i sed di e palabra Señor Nos mester a koba, nos mester a sigui buska pa e preguntanan wòrdu kontestá, pa nan por haña e satisfakshon pa por sigui padilanti. Danki pa e lus ku bo a duna di bo Spiritu Santu. Awor ku nos ta bai sigui pa preparashon di e Sabat, nos ke pidi bo iluminá nos, kuida nos, warda nos, nos rumannan tambe, ku mañan ku Dios ke nos por bini akinan pa adorá bo i glorifiká bo nòmber santu. Nos tin un afsprak ku Pastor Escobar pa mañan, pa mira si e internet ta duna. Laga ku esei por ta posibel, Señor, pa nos por tin e estudio mañan ku Dios ke kuné. I si no ta asina, yuda nos pa prepará tambe ku un B-plan. Nos ta roga bo i nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amen. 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 Ruma, Amen. paga Amen. e, Dankjewel. Amen. paga e, Amen. e grabashon. Sí, sí. Feliz dia. Danki Peles. Danki, Amen. Choti. Bendishon. Danki Choti. Bendishon. Danki, pastor. Laga mi wak unda e kos ta pasera kinan. Pasera e e stop record, right? Para e recording. Entonces, mesmo depois de que Ente nami. Ente nami. Wak banda di more of bai na more, primi riba more. E ta riba more mes mi ta aki, pero ente nami. Awo banda di more, no ta mira nada. Banda di Prome ku more. boy. Ah, teki, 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 ora. Mi ta bai na recording.